ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا يا الله لصاحب هذا الكتاب الإمام الشيخ عبد الصمد البالمباني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة، على هذه النيات وكل نية صالحة إلى حضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah wa syukru lillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya jualah, sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul, bermajelis, mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa pula selalu kita berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta dapat menggembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. وقال المصنف رحمه الله: فائدة في بيان صلاة الحاجة. Ini satu faedah pada menerangkan atau menyatakan sumbahyang hajat, salat hajat. Kata Imamul Ghazali rahimahullah, barang siapa picik atau sempit atasnya beberapa pekerjaan. Jadi ada beberapa pekerjaan yang sulit dan sangat hajat ia atau sangat memerlukan ia pada membaikkan akan agamanya dan dunianya, kepada perkara suatu yang susah atasnya, maka kata beliau, hendaklah ia sumbahyang hajat. Sumbahyang dua rakaat dengan niat minta hajat-hajat atau keperluan-keperluan itu dikabulkan Allah dengan segera. Dan ini disunnahkan ketika banyak persoalan-persoalan atau pekerjaan-pekerjaan yang sulit. Disunnahkan kita sumbahyang sunat hajat. Sesungguhnya telah diriwayatkan daripada Wahab ibnul Wardi bahwasanya ia berkata, "Inna minad du'ai alladzi la yuraddu an yusalliyal abdu 12 rak'atan, yaqra'u fi kulli raka'atin bi ummil Qur'an wa ayatil kursiyyu." Apa tu? Wa ayatil kursiyyi lah. Wa qul huwallahu ahad, fa idza faragha kharra sajidan lillah. Artinya, bahwasanya setengah daripada doa yang tidak ditolakkan akan dia. Permintaan-permintaan yang tidak ditolakkan, yaitu bahwa sumbahyang seseorang hamba Allah 12 rakaat. Jadi sumbahyang 12 rakaat. Padahal membaca ia pada tiap-tiap rakaat itu dengan Ummil Quran atau Ummul Quran lah, yaitu membaca surah Al-Fatihah. Dan dibaca sertanya itu Ayatul Kursi dan Qul huwallahu ahad. Nah, di dalam satu rakaat. Jadi Ayatul Kursi dan Qul huwallahu ahad. Itu setiap rakaat. Demikian takbir pada tiap-tiap dua rakaat itu. Dan ini adalah lafaz niatnya, inilah. Usalli rak'ataini sunnatal hajati lillahi ta'ala. Nah, itu, kaya itu aja lah. Bilanya baimaman, nah, mun jadi imam tambahi imaman lillahi ta'ala atau ma'muman lillahi ta'ala. Bolehlah baimaman atau bamakmuman, nah, itu boleh aja lah. Nya nang kaya itu. Memang sumbahyang sunat ini ada nang disunnahkan berjamaah, ada nang tidak. Ada nang napa ngarannya disunnahkan berjamaah, ada yang tidak. Nang disunnahkan berjamaah itulah kita tahu kaya sumbahyang hari raya atau misalnya napa lagi, istisqa dan lain sebagainya itulah, banyak kaya itulah mun disambati. Nah, lalu bolehlah itulah sumbahyang hari raya itu digawi sendirian, kada berjamaah. Boleh tu lah. Urang ni handak sumbahyang di rumah aja, sumbahyang hari raya. Boleh. Nah, nang kaya itu jua ada sumbahyang-sumbahyang sunnah nang tidak disunnahkan berjamaah. Sendirian menggawinya. Tapi bolehlah. Nah, mafhum mukhalafah ngarannya. Bolehlah sumbahyang itu digawi berjamaah. Jawabannya boleh. Nah, itu supaya paham nih lah. Kalau ai kena memadahakan kena napa ngarannya, bilanya kita berjamaah, sumbahyang hajat kah tu lah, sumbahyang napa kah. Nang sebenarnya disunnahkan napa, kada berjamaah, lalu kita gawi berjamaah. Nah, lalu kena dipadahakan napa ngarannya bid'ah lah misalnya. Itulah. Inya Nabi kada menggawi kaya itu. Nah, padahal hukum fikih itu kaya itu aja inya. Lala ada mafhum mukhalafahnya. Bismillah. Jadi sumbahyang sunnah nang disunnahkan berjamaah tu boleh digawi sendirian. Kaya sumbahyang hari raya misalnya tu lah, handak sorongan di rumah misal, kada handak ke masjid, boleh haja. Nang kaya itu jua babalikannya. Ada nang disunnahkan dengan sendirian. Tapi kalau digawi dengan berjamaah, maka sah haja tu lah. Sah hajanya. Nah, ini supaya terang ja. Nah, lalu usalli rak'ataini sunnatal hajat lillahi ta'ala. Nah, handak baimaman misalnya, lawan bini misalnya, nah, jadi tambahi aja imaman lillahi ta'ala. Nah, kaitunya. Nah, artinya sahajaku sumbahyang dua rakaat sunnat hajat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Nah, kalau kita dulu dilajari guru kita Sekumpul, anu, dua rakaat sembahyang sunat hajat ini, anu, surahnya itu yang pertama Ayatul Kursi. Di rakaat yang kedua Amanar Rasul. Nah, itu. Nah, itu salah itulah. Nang itu pang nang digawi, nang dilajari itulah. Kalau nang di sini Ayat Kursi lawan Qul huwallahu ahad rakaat pertama, rakaat kedua kaitu pulang. Nah. Terserah aja nang mana nang handak dipilih itulah. Maka apabila selesai ia daripada sembahyang itu, maka sujud ia bagi Allah Ta'ala dan dibaca di dalamnya. Nah, ini bacaan di dalam sujud. Tepanjang pang ni lah. Subhanalladzi labisal izzi wa qala bih. Nah, di dalam apa, sujudnya lah. Maha suci Allah, maha suci yang bersifat dengan kemuliaan. Labisa tu asal makna berpakaian. Jadi maha suci Allah yang bersifat dengan sifat kemuliaan. Wa qala bih, dan berfirman dengan kemuliaan itu, dengan sifat kemuliaan itu. Subhanalladzi ta'attafa bil majdi wa takarram bih. Maha suci Allah, sama aja lah, bersifat jua nitu. Supaya kada ngalih memaknai ini lah. Bil majdi, dengan kemuliaan, dan mulia ia dengannya. Bermulia ia dengannya, dengan kemuliaan tadi. Subhanalladzi ahsa kulla syai'in bi'ilmih. Maha suci Allah yang tidak terhingga, kada kawa dihitungnya, kulla syai'in, akan tiap-tiap sesuatu, bi'ilmih, dengan ilmunya. Jadi ilmu Allah amat luas. Kadada nang kawa menandingi pengetahuan Allah, ilmunya Allah. Subhanalladzi la yanbaghi tasbihu illa lah. Maha suci Allah yang tidak pantas atau tidak patut kesucian illa lahu, kecuali kesucian itu baginya, bagi Allah. Nang sempurna itu adalah Allah. Dan yang lain tidak mempunyai kesempurnaan. Adapun apabila orang menyatakan bahwa orang lain, orang itu sempurna, maka sempurnanya di pintangan kehambaan, bukan di pintangan ketuhanan. Misalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah insanun kamil, misalnya insan yang sempurna, manusia yang sempurna. Nah, maksudnya bikamalil ubudiyah, sempurna di pintangan kehambaan. Nah, mintunya. Kalau Allah bikamalir rububiyah, sempurna di pintangan katuhanan, maha sempurna. Jadi Allah itu maha suci Allah daripada sifat-sifat kekurangan, maksudnya sempurna. Jadi bilanya orang ni lah belajar sifat 20, nah lalu nampak kesempurnaan Allah. Nah, Imbahnya nampak kesempurnaan Allah, lalu maamalakannya dengan memandang apa, kesempurnaan ubudiyah. Nah, kesempurnaan ubudiyah itu lalawanannya. Bila Allah kudrat, amat kuasa, nah, berarti kita nang lemah, amat lemah mintunya. Pabilanya Allah Subhanahu wa Ta'ala napa ngarannya iz, atau misalnya mulia, nah, berarti kita nang hina. Nah, jadi nang kita jalani itu di pintangan kahinaan itu. Pabila kita menyatakan diri kita hina, maka pernyataan itu sebenarnya adalah hal yang mulia di sisi Allah. Nah, itu caranya. Jadi, semakin napa ngarannya merendahkan, semakin tawadhu manusia itu, maka semakin mulia di pintangan kehambaannya. Nah, itu kaya itu kisahnya tu lah. Jadi, mun handak mulia di sisi Allah, maka bersifatlah dengan sifat tawadhu, seperti sifatnya air. Air itu senantiasa mengalir ke tempat nang paling bawah. Nya kada mau baanu, kada mau batahan banyu tu apabila tempat itu masih tinggi. Makanya jar ada napa jar, dari hulu ke hilir lah. Nah, bilanya hilir tu pasti napa, rendah. Di banyu tu tarus ja turun. Kecuali tempat itu sudah rendah. Habis dah. Nah, hanyar inya napa ngarannya, batahan banyu itu. Nah, kaya itu jua kamuliaan itulah. Mun kita handak mendapat kemuliaan di sisi Allah, nah, maka hendaklah kita bersifat seperti sifatnya apa ngarannya, kehambaan. Pabilanya sudah napa ngarannya sifat tawadhu itu ada di dalam diri seseorang, maka dianggap orang itu sempurna. Sempurna di pintangan ubudiyah. Nah, nang kaya itu tu lah. Nah, lalu ilmu tauhid itu berguna inya. Nah, jadi memandang, senantiasa memandang kebesaran dan kesempurnaan Allah dan memperhatikan diri, yaitu lalawanan daripada sifat kesempurnaan Allah tadi. Ya, bisi sifat kekurangan. Nah, ini menyatakan kesempurnaan Allah ni lah. Subhana dzil manni wal fadli. Maha suci Allah yang mempunyai karunia dan kelebihan. Subhana dzil izz wal karam. Maha suci Allah yang mempunyai kemuliaan, sama aja. Al-izzi wal karam itu sama aja. Kalau karam itu kemurahan. Ini memuji Allah nih di dalam sujud. Subhana dzit tauli wan ni'am. Maha suci Allah yang mempunyai kelembutan yang terus-menerus dan nikmat, nikmat nang banyak. Nah, lalu permintaannya lawan Allah, as'aluka bima'aqidil izz min arsyik. Aku meminta. Nah, inilah bimaqaid, bima'aqid lah, dengan berkat lah. Nah, bi tu bi barakati. Dengan berkat tempat kedudukan yang mulia di arasy Engkau, ya Allah. Wa muntahar rahmah, dan kesudahan-kesudahan kasih sayang Engkau, min kitabik, daripada catatan-catatan Engkau. Wa bismikal a'zam, dan dengan nama Engkau yang mulia, yang besar. Wa jaddukal, apa itu? A'la, dan kedudukan Engkau, ya Allah, yang maha tinggi. Nah, wa kalimatika tammah, dan kalimat-kalimat Engkau yang sempurna. Allati la yujawizuhunna. Napa itu lah? yang tidak bisa menembus mereka oleh doa-doa orang nang baik, orang saleh. Wala fajirun, dan tidak pula doa orang-orang nang fajir, orang-orang nang napa ngarannya, nang jahat. Amunnya doa orang jahat, kita tu kawa aja lah, apa ngarannya, memahami. Ni orang ni lah kada katuju lawan kita, lalu inya mendoakan nang kada baik lawan kita. Nang itu minta tolakakan lawan Allah nih. Ada di sini, ada barrun inya. Doa-doa nang kada baik nang didoakan oleh orang-orang baik. Nah, kaya apa memahamnya ya? Kaya ini. Ini misal tuan guru lah. Tuan guru ni orang saleh, orang bagus, orang baik. Lalu ada orang datang. Orang ni membuka toko, membuka bengkel misalnya. Nah, lalu tuan guru tolong minta anu ulun nih, minta doaakan lawan pian supaya bengkel ulun ni maju. Lalu sidin berdoa, "Ya Allah, majuakan anu usahanya, bengkel nih." Nah, bengkel itu mahajatakan apa yo? Sepeda motor rusak. Jadi banyak kerusakan sepeda motor orang kena. Karena sidin berdoa biar kabul. Minta kala. Bila sidin berdoa kabul, nah, banyak pacangan sepeda motor rusak, sepeda, apalagi mobil, anu, kada mau berjalan tu lah. Mun kada kaitu kada maju anu bengkel. Itu doa orang-orang solih ngarannya. Nah, lalu kita meminta, "Ya Allah, lepasakan daripada doanya tu. Jangan kenaakan, jangan rusakakan sepeda motor ulun," maksudnya. Atau misalnya rumah sakit. Nih, direktur rumah sakit misalnya, datang ke wadah tuan guru, "Tolong minta doaakan supaya rumah sakit ni maju." Itu pasti mahajatakan apa? Orang garingan. Ya kalo? Mun kada garing orang, kada maju rumah sakit. Kenapa? Ba orang kada garingan. Nah, lalu ada kalo nang garing, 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 garing karena doa sidin tadi. Nah, ya, nah, nang ini nih lah. Nah, maksudnya, "Wala yujawizuhunna barrun." Orang baik berdoa dan kita minta lepasakan daripada doanya itu. Nang sidin berdoa tadi, mudahan rumah sakit tadi napa maju. Jadi garingan orang, nah, ulun, ya Allah, jangan termasuk orang nang garing nitu. Mintu pahamannya. Ini ngalih memaham bilanya kada paham anu syarah hadis nih. Supaya ngerti aja tu lah. Kena bingung anunya, kenapa aja orang baik, maulah orang baik mendoakan apa ngarannya, mendoakan orang nang kada bagus. Nah, kaya itu pang keadaannya tadi. Contohnya tu nah kaya itu, contohnya supaya kita mengerti. Jadi ada terkadang tu lah tuan guru tu serba salahnya. Serba salah napa? Kada didatangi urang bahajat. Tu lah. Imbahnya didatangi, nah, nang kaya itu caranya mendoakan orang, nah, orang nang anu nang kananya kena. Nah, itu pang, itu pang sudah nasibnya. Nah, itu maksudnya adalah allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun. Kalau fajir itu nang orang nang kada baik, nyata aja sudah, nyaman aja memaham tu lah. Ini nang doa orang nang baik tadi, doa orang soleh tadi. Supaya kada kena, kada kena kita. Lalu an tusalli ala Muhammadin nabiyir rahmah. Bahwasanya, ya Allah, Engkau memberikan kasih sayang-Mu atas kekasih-Mu jua, yaitu Nabi Muhammad, yaitu Nabi Rahmah, Nabi Rahmah, Nabi nang penuh kasih sayang. Wa ala ali Muhammadin. Rawahud Dailami lah. Bismillah. Dhaif menurut Al-Iraqi. Kemudian maka engkau pohonkan segala hajatmu itu kepada Allah Ta'ala yang tiada membawa kepada maksiat di dalamnya. Nah, lalu jar sidin, mintai napa nang handak ikam pinta. Nah, munnya di dalam sumbahyang, di dalam sujud ni, nah, mamakai bahasa Arab. Atau misalnya baranai aja muntung, hati meminta, tapi dengan memakai bahasa saurang. Bahasa kita jua. Ranai sujud ni lah, lalu bapipinta ai lawan Tuhan, napa masalahnya, lah nang pina berat ni lah, atau hal-hal nang pina berat. Cuma ini disunahkan jua pang lah, manggawinya saban malam disunahkan jua. Walaupun kita kadada nang pekerja, apa ngarannya, hal-hal nang memberatkan kita tu kadada. Tapi kan kita bisi keperluan lawan Allah, minta Allah lah. Nah, jadi urang sumbahyang hajat ini yaitu menyatakan kehambaan diri. Jadi menyatakan bahwa saurang ini hamba dan memerlukan Allah, itunya, memerlukan Allah. Jadi engkau pohonkan segala hajatmu itu kepada Allah Ta'ala yang tiada membawa kepada maksiat di dalamnya. Niscaya, napa tu? Dimustajabkan oleh Allah Ta'ala. Maksudnya napa? Diperkenankan. Insya Allahu Ta'ala. Nah, jika Allah menghendaki. Jadi bagus banar sumbahyang sunat hajat ini. Kalau dahulu tu lah di Sekumpul tu sumbahyang hajat ni apa digawi urang saban malam tu. Wallahul musta'an, dan Allah lah tempat meminta pertolongan. Nah, inilah yang disebutkan oleh Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam Ihya Ulumuddin. Adapun yang disebutkan oleh Syekhul Islam di dalam Syarah Ar-Raud, Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Ni, mun kada khilaf lah. Iyalah. Syarah Raud itu dikarang oleh Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Bahwa sumbahyang hajat itu dua rakaat jua. Dua rakaat ja sidin. Ada nang tadi, nang Imamul Ghazali tadi 12 rakaat. Nah, yang diriwayatkan oleh Al-Wahhab Ibnul Wardi tadi. Nah, kalau menurut di dalam Syarah Ar-Raud, maka sumbahyang hajat itu dua rakaat jua. Nah, nang ini nang kita pakai biasanya tu lah. Imbahnya magrib tu, munnya kita model kadada majelis taklim kaya ini nah. Lalu kena sumbahyang napa? Imbahnya sumbahyang ba'diyah magrib, lalu sumbahyang sunat taubat, nah lalu hajat lah. Sumbahyang sunat hajat biasanya. Nah, dua rakaat. Karena hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini beliau berpegang kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam lah, yang diriwayatkan At-Tirmidzi fi Abwabil Witri kena. Nah, wa man kanat lahu hajatan ilallah au ahadin min bani Adama falyatawadda wal yuhsinil wudu summa la yusalli, ya kan? Summa yusalli rak'ataini summa yuthni, apa tu? Ya ilah. Summa yuthni 'ala Allahi ta'ala wal yusalli 'ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, thumma yaqul. Kemudian berdoa nilah, la ilaha illallah al-halimul karim. Ini doa nang biasa nilah. Subhana rabbil arsyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ithmin. La tada'li, munnya ba apa ngarannya, baanu tu lah, apa, la tada' lana lah, dzamban illa ghafartah, wala hamman illa farrajtah, wala hajatan hiya laka ridhan illa qadaitaha, ya arhamar rahimin. Nah, ini doa napa ngarannya, sembahyang sunat hajat. Artinya, barang siapa ada baginya hajat atau keperluan kepada Allah, atau bagi seseorang daripada anak Adam, yaitu manusia, maka hendaklah ia mengambil air wudu. Jadi apa ngarannya, baudu ja sidin, ujar Nabi inilah. Dan hendaklah dibaikkan air sumbahyang itu. Maksudnya mengerjakan apa ngarannya berwudu itu dengan sempurna, dengan sempurna. Kemudian maka hendaklah ia sumbahyang dua rakaat. Nah, ini hadisnya lah. Kemudian maka memuji akan Allah Ta'ala dan mengucap salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini kada di apa ngarannya, kada diterangakan kaifiat atau caranya, tapi sumbahyang ai dua rakaat. Nah, lalu imbahnya sudah tuntung, hanyar berdoa, maksud sidin memuji Allah dulu inilah, yang alhamdulillah inilah. Kemudian salawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hendaklah ia berdoa. Nah, lalu baca doa ini nang la ilaha illallah al-halimul karim tu lah. Subhana rabbil arsyil azim. Nang rancak kita baca jua ni lah. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya as'aluka mujibati rahmatik. Aku meminta kepada Engkau, ya Allah, mendapat kepastian, yaitu mendapat rahmat daripada Engkau. Dan meminta kepastian rahmat Engkau, ya Allah. Meminta ni lah. Wa azaima maghfiratik, dan mendapatkan keampunan Engkau tu lah. Wal ghanimata min kulli birrin, dan mendapat keberuntungan daripada tiap-tiap kebaikan. Wassalamata min kulli itsmin, dan selamat daripada dosa-dosa. La tada'li, jangan Engkau letakkan tu lah bagiku, dzamban, akan dosa, illa ghafartah, kecuali dosa itu diampuni. Jadi ketika kita takarja gawian nang kada bujur, dosa ja kita, maka percepatlah keampunan, minta keampunan. Wala hamman illa farrajtah, dan ketika Engkau meletakkan kedukacitaan, kecuali Engkau napa memberi kami kelapangan. Ketika datang napa dukacita nang kada nyaman, nah itu barilah kami, ya Allah, kalapangan. Dan tidaklah Engkau meletakkan hajat-hajat atau keperluan kecuali yaitu bagi Engkau anu apa, meredai kami. Dan kecuali Engkau, ya Allah, menunaikan hajat kami. Ya Arhamar Rahimin, wahai Allah yang Maha Kasih Sayang. Yang meriwayatkan hadis ini Imam At-Tirmizi, jar sidin. Nah, jadi ada hadisnya, ujar siapa? Ujar Syekhul Islam, nah, Zakaria Al-Ansari. Dan kata Syekhul Islam di dalam Syarah Ar-Raud itu, "Wa ma dzukira min annaha rak'atani huwal masyhur," jar sidin. "Wa naqala fi Ihya'i Ulumiddin annaha isnata asyara wa sakata alaihi." Artinya, dan yang disebutkan di dalam hadis itu daripada bahwasanya sumbahyang hajat itu dua rakaat, yaitu yang masyhur. Nah, ini hadisnya, jar sidin. Jadi sumbahyang hajat itu masyhur dikerjakan oleh orang-orang nang salihin semuanya tu lah. Dan menakal atau mencatat Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam Ihya Ulumuddin, bahwanya sumbahyang hajat itu 12 rakaat dan diam ia di atasnya. Artinya napa? Sidin kada berkomentar tentang amaliyah yang ditulis oleh Imamul Ghazali nang 12 rakaat itu di dalam Ihya Ulumuddin. Ini nang dikomentari sidin itu, nang dicatat sidin adalah nang hadis Nabi ini. Maksudnya tu, munnya handak manggawi nang 12 tu, silahkan tu lah. Faslun fi adabis salati. Ini satu pasal pada menyatakan adab-adab sumbahyang, tata cara sumbahyang yang disyariatkan, maksudnya adab-adab itu, aturan-aturan yang baik tentang sumbahyang. Apabila selesai engkau bersuci daripada hadas, sama ada besar ataupun kecil. Jadi, orang ini sudah suci daripada hadas besar dan hadas kecil, dan bersuci daripada najis pada badan dan pada pakaian dan pada tempat. Jadi, badannya kadada najisnya, pakaian dan tempat. Dan selesai pula daripada menutup aurat yang di antara pusat dan lutut. Nah, inilah auratnya pada laki-laki. Ini mun laki-laki auratnya antara pusat dan sampai lutut. Nah, misalnya kadada bisi baju, mulai dasar kadada tu lah, sumbahyang itu, kaya itu aja. Salawar napa ujar urang bahari tu lah, salawar napa nang, salawar katuk. Sah haja sumbahyangnya. Asalnya inya kadada anunya, napa ngarannya, kadada bajunya nang bagus misalnya tu lah. Kana najis kah baju, napa kah tu lah. Nah, itu. Cuman ni mantang-mantang aurat laki-laki lutut sampai pusat ni jangan digawi nang mun, napa ngarannya, mun kita ada bisi baju nang bagus tu lah, gamis ada, sakalinya sumbahyang, napa ngarannya, mulai pusat sampai lutut, nang ini kada baadab ngalawan Tuhan ngarannya, baju ada. Makanya biasanya ada kalau urang sumbahyang sunat tu lah, kakoleran kah, yang baju kaos kutang ja. Baju kaos kutang sumbahyang. Imbah di rumah tu nah baju kaos kutang sumbahyang. Itu sah haja inya, cuman kada baadab. Lawan napa ngarannya, lawan tamu aja kita tu lah malihat ka, anu, urang datang baju bagus, itulah. Kada nang kada, nang kita asalnya baju kaos kutang tu lalu anu, masuk aja napa ngarannya, maambil baju nang bagus. Ya, ulun bahari tu lah malihat arwah abah ulun tu nah, spesial pian bilanya anu napa ngarannya, baju tu nang apa ngarannya, bilanya ada tamu tu nah, ada spesial bagantung baju sidin, baistilah. Nang gasan menerima tamu ulun lihat tu lah rancak. Bila ada nang murid-murid sidin nang mangaji tu lah, datang ka rumah tu lah, lalu aja masuk kamar sidin. Nah, baju nang itu nang dipakai sidin. Kesayangan sidin tu ada sabuting baju. Bahari arwah abah tu anu malajari urang mangaji nang maayat tu nah. Maayat banyak bisi murid. Murid nang paayatan. Cuma saurangnya kada bisa, kada mau balajar. Imbahnya di apa, imbahnya handak dilajari bukah. Imbah wahini menyesal. Napa urang nang anunya, nang mawaris ilmunya, saurang kada. Maka tinggi banar suaranya. Tapi anak kadada nang anunya, kadada nang napa ngarannya, nang manurutnya suara nang bagus. Suara uyuh-uyuh. Kada kawa tu lah. Bilanya datang murid-murid tu mambawa napa kah tu lah, kena mambawa baras, mambawa napa kah tu lah. Tamu nih. Macam-macam datang. Nah, sidin ada bisi baju spesial nang disayangi sidin. Masuk kamar sidin tu. Lalu dipakai sidin aja baju ngitu. Ulun lihati ngintu-ngintu jua bajunya. Urang bahari. Nah, apalagi lawan Allah tu lah. Maginannya ai harus baadab. Jadi bilanya kita handak tu lah sumbahyang kah, cari baju nang terbaik, nang paling bagus waktu itu. Nah, itu gasan mahadap Allah. Inggan situ ai dulu lah. Kita bulik aja. Faslun fi adabis shalah, inggan situ. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala pangasih panyayang, maampuni dosa-dosa kita zahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita, anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang salih, dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyah, al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. ربنا يا ربنا.